Aksan şömineyiz arkadaşlar. Şu şöminenin fiyatı 2850 euro. Şöyle bir şömine var. 2500 euro. Böyle bir 5600 euro. Fırın gibi bir şey yapmışlar. Buradan çıkıyor. Böyle bir tane şey var. 1800 euro. Bak nereye geliyor? Gömüne diye geliyor. Evet, böyle Hangisi? İçeride. Onun seramiği görmüyor. şunun tanesi bu 3500 euro. Şöyle var bir tane arkaya. Nodi pelet çıkası 1500 euro. Ben bunu çok beğendim. Çok güzel. Bunun fiyatı 11.650 euro. Onda şöyle bir şey var. 1850 euro odun sobası. Sobaya bak. Böyle solita var. Çok güzel bir soba. Böyle bir şey var. Şimdi neredeyse 500 1150 euro. Yine şöyle bir şömine var. 2450 euro. Şöyle var. Alma 1500 euro. Buradan şöyle mavi var. 8350 euro. Şu var mesela 3550 euro. Yani böyle bir Ar-Ge bacası var. Duvara var. Şöyle şömine var elektrikli. 43 bin. Bunun fiyatı 45 bin. Evet, şöyle muhteşem bir soba gibi bir şey var. Bunun fiyatı 61 bin arkadaşlar. Böyle bir şey var. Şunun fiyatı 40 bin. Bunun fiyatı 1900 euro. Şöyle var. Muhteşem 42 bin. Şunun fiyatı 3750 euro. Çok güzel. Başka. Bunun fiyatı 6750 euro. Değişik arkadaşlar fiyatı. Bunun fiyatı 2350 euro. Şöyle bir tane var. Çok şık. Odun sopası 1850 euro. Akşam şömine arkadaşlar.